Ebunge ya Senate egenderete kubara chinsa eliogochaka gotegerera ekorusiwa goso muswada bokorusiwa bisiko mugabana we county ya Nyamira Muske Amos Nyaribo egenderete nigo abamenyi bensemeywe gosekati abamenyi korwa ase county ya Nyamira bagendete gosanga ebirengerere byabo maiga yaba MCA korwa ase bunge korwa ase county ywe wakachikura sokurusi wabisi Omoske Amos Nyaribo asenjere ya impeachment asebono barure birengerero byabo kolengana nemirubiri yogenderete asogochi gotegerera chinsemo chiri che Senate muno tokumunyo no muri kyoito Fatgad Gisemba chinsa ne chinge chitigarete eri bunge ya Senate echie gukwanira ukurusi wa bisi buna omugabana Onyamira Omoske Amos Nyaribo nigorero ense mugete yabamenyi kurwase county ya Nyamira peso kirena kurwa ebirengerero byabo kubwatikana ningana ejeiga Jele nikengara kuranganyo chasa maoni ane nitagete ati mugabana araba site cyagire county yetu ya Nyamira genge survey Wala muna chakira ndeng karirange nyo abante bako chabambo ni toisiro Kanyamira bona ningurugura abakurukuru kana tegoche Robona ma NFP jenita ete mugabano yo Senate yanche tokonye Elie tadia ne ko kujoni ko rutente Nyaribo toraro de tato koreire turate benge yo korire koranche etua sabo monene Yesu nyasao munasare ka kia tua sorora Senate yeito nego chigo ikaransa ka tokonye omugako yagenda timoki asa mareta ngoro kwa finile ongero kali eke chief chengre teri kukumbura community aba nyagitari aba goteme chimaiga mbanya gwaka nona sini na ndio sukuri abantu bakora nyagitari maiga mbanya gwaka ose koligere buya na ndo manye buya ground je majority kora sibeli ngoro kwa Reverend Evans Nyang'au kwa kanisa Mission Church ereta onyimi yakitano ya etire ntora track record ya ekiakorire negara ta track record ya igo ntubwatisa babu yo kumutwara egekogera tegutwara umuntu ogotoro kya bari resources muna cyokoremero emerobiri county as a governor nabwena tegutenena muna chikabana chide nkoro aiga abamenyi aba basabire omoseneta Onyamira kurigereria emechando erimiye county ya Nyamira anene ekero baguchya guchaka gukwanira igoro yokurusigwa kwa bisi omugabana Onyamira erio bamuirania bisi gose bamutumeka aki uko sapa omuntu kurukuseneta yeito mugeni okongo otokonye ande mugako yotama skwirane tawo asa kwirane tawuni etawuni buneraire eyeraire buno omuntu obisidio oborangeti nena kuchache ekero ekonyorekane tawuni eraire n'omuntu udio konyetenenera naro nekibesa ngotomukire korurogoroka ojonda gotoma ojonde seneta akera gotoma kibesa ekyo nekingoro bakunyete bagotinde kanse kibesa bunetaranta ense moyende bayeganirie ebunge ya Senate eyo bamwanjere omugabana Nyaribo erio akore etamu yaye buna omugabana ekeria batebire buna nigo yatigaire egeka kyomwaka oyo mabuka erio tosoe asobochori obonene Awali gotige gavana ekore mirimo yae kwa sababu Nyamira asobole mane umyete by the way ende ya umire tali bono yachaka kuumia ukare ne umyete ese goto kananga umugavana abwati magoso manena ara mubeke awena ta kore mirimo yae matuka yatigera make 27 tumyoro umugavana umugabo umugabana nae raundi ego kuminjori baitewe chinga kine chinge nandwa bana Nyamira utomyete na magenda Hinko reporter Gatembe kurwa igase county ya Nyamira inje Fatgad Gisemba